Hola chicos de Marus, bienvenido a mi canal. Soy Shen, necesito ayuda. ¿Alguien que necesita ayuda? Solo que necesita ayuda, tenemos que citar. Me llamo Shen, tenemos que hacer algo. Yo sí tengo que hacer. Daniela, mira, está hablando Shen. Hola, yo soy Shen. Mi amiga te necesitaría algo. Estoy divirtiendo algo. Estoy vamos a hacer algo. No olvides suscribirte a mi canal. Solo mi vida.